وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبواب السفر، ay woti safariyan kolla ko ɲani yere. Ay mulli nan digamu danga sere ŋa na safariyan ga. باب ما جاء في التقصير في السفر. Ti ke folla ke ga funde fana bacini. Funde geri na sallen noxondi o ga na ɲi safariya. حدثنا عبد الوهاب بن عبد الحكم الوراق البغدادي. Ati Abdul Wahab, Abdul Hakam remme Warraqi ke Baghdadi ke. Ada khirfoto dan حدثنا يحيى بن سليم. Ati Yahya bin Sulaim, ada khirfoto dan عن عبيد الله. Na hadisa daga Ubaydillah an Nafi'. Ubaydillah da hadisa daga Nafi' an Ibn Umar. Nafi' da hadisa daga Abdullah ibn Umar. قال عبد الله بن عمر ti سافرت مع النبي صلى الله عليه وسلم. Ndo annabi safari dome, neema do moxo ŋa kamma, وأبي بكر, ado Abi Bakr, وعمر, ado Umar, وعثمان, ado Usman. فكانوا, i su ɲi, يصلون الظهر والعصر, salli fana do lasara ŋa, i na sallini ركعتين ركعتين, arkandu filli filli. لا يصلون قبلها ولا بعدها. I nta sallini salli fana ke do lasara ke sallen kaane, i nta sallini falle. Bimana i nta sunna ratiba dabari. وقال عبد الله، عبد الله بن عمر ti, لو كنت مصليا قبلها, a ga na ɲi n ga sallini safariyen callen ŋa a kaane, أو بعدها, ma a ga na ɲi n ga sallini a falle, nafila yi, لأتممتها, gefincin na farla ke arkannun timmu. A ken da ŋa al-awla, kebe awlanten ŋa ni, katta n ga nafila na su, an na farla ke, an na timmandi arkannun naxati a yan kusu. Bima dama an ga nta farla ke ɲaana arkannun naxati, an na ma se nafila na a yan kusu. Abdullah ibn Umar ken do wori gunde. Faren xa a bire ya do Abubakar do Umar su. I bire cuyi de deberi ken alhala. Ngaru be ni geri nanti Allah faren nafila safiriyen callen kaane, walla falle i su ma sebeti. I su su ma sebeti. Kebe ga sebeti, nan caha Allah fare ga deberi safiriye, a ga na ɲa farla ke ratibe ni ɲa. A yani nanti ke farla kaane, an na kiya sallini, a falle an na kiya sallini, Allah fare ma ni sallini. Xa o ti wurun callen be. O ti nafila kundun kundun be. Allah fare ma ɲaana, a yi terenden ŋa, a yi ɲogomen kamma, a yi nafila ndo duga. Na o ti nafila, a daga nte ɲa, nan na deberi, an ga siki ɲemu, an na deberi, an ga kamma. Amma farla, a nte telle an na ken deberi kammu su, mangana ko ɲiyen kita. Ha? A farla, an na salli ɲiyan kotte ɲa kamma, an tani, an ci kunten ti salli. Ma kori. Xa nafilan ke limu ɲa. A ga na liŋa nda ŋa na yan xancet fo ŋa, an moto ŋa, walla an moto ŋa, walla an ci, walla an pere, walla ɲogome, an na yan xa na salli. A ga na liŋa nda ŋa, an na toxo taxunu an cet fo ke kamma, an na salli. An ga tenin ti karasu. An bane kimbaka ni kimbaka. Ay sahana, ay tella. Idan a ga na ɲa nafila bunu ɲa terende, digamen ti do ken da. Digamen na dowa, farla ni ku, i ga tini timmandin ti sunna ni be ni lahara. A yani i ga tini sunna ni be ni ga tembene, walli ga betini, walli ga tukkene farla ni i na ti ratiba, walla rawatib. Sunna ni be ni, an ga i deberta, an ga farla deberi, mangani deberta, i falleta, an ga i sunna ni be ni deberi. Arkanu 12 do ani. A yani salli fana, arkanu naxati a kaane, arkanu naxati a falle, arkanu filli. Laxasara fontey, futuron palle arkanu filli, soxuron palle arkanu filli, a do fejiri arkanu filli. Moxonati salli fanan kaane arkanu filli, a falle arkanu naxati, futuron palle arkanu filli, soxufon palle arkanu filli, a do fejiri arkanu. Allah faren sere be ga na dume ku kamma, i kota su an gi sallin do farlan batten ŋa, i na kaya taganan da ŋa arjan. Allah na kaya taganan da ŋa arjan. Idan, ken bire ku rawatibi ni kundu, i ti kuwa an ga na ɲi terende, A ma jere, mais fejiri ŋarkannu pilli. Fejiri ŋarkannu pilli, Alla fare, ay terende wo, a do witiri, ay terende wo, ay kani mu wana kucani. Sallallahu alayhi wa sallam. Ke hadise kun hadise sahante ɲa, Ibn Majah da bagandi, Ahmad da bagandi, hadise ke kite hadise sahante. قال أبو عيسى وفي الباب، ke babu kundi, عن عمر، i da hadise laga Umar, وعلي، i da hadise laga Ali, وابن عباس، i da hadise laga Ibn Abbas, وأنس، i da hadise laga Anas ibn Malik, وعمران بن حصين، i da hadise laga Imran bin Husayn, وعائشة، i da hadise laga Umma Aisha. قال أبو عيسى، Abu Isa ti حديث ابن عمر، Ibn Umar hadise ke حديث حسن، hadis sire ɲani, غريب، a ti xa hadis banan ke ɲani. لا نعرفه، a to nta hadise ke tu, a ga girti no kusu, إلا من حديث يحيى بن سليم، ga nta ti Yahya bin Sulaym, مثل هذا، ay ke hadise me ku. Ay i na tu, demandana be kitay, a yani Yahya bin Sulaym, a ga da hadise be fila. I ga na ti hadis gharib, a yani hadise be yimmu filli ga da filla katta yimmu sikki. قال محمد بن إسماعيل، Muhammad bin Ismail ke a yani Imam al-Bukhari. وقد روي هذا الحديث، i da ke hadise filla عن عبيد الله بن عمر. I da hadise ke filla na raga Abdullah ibn Ubaidillah ibn Umar ma. عن رجل، Ubaidillah ibn Umar xa da hadise ke raga yogo. من آل سراقة، ken ga ke fini gelli Suraqa ibn Malik ibn Ju'shum a soro ɲa. Ken kaman xa ni Abdullah ibn Umar a da hadise ke raga Abdullah ibn Umar. قال أبو عيسى، Abu Isa ti وقد روي عن عطية العوفي. I da hadise ke filla na raga Atiya Awfi ke عن ابن عمر، na hadise laga Ibn Umar, أن النبي صلى الله عليه وسلم، nanti annabi ya neman do muronga kamma, كان يتطوع، a ɲi baraji mullun callen dabarini, في السفر، safari ŋa, قبل الصلاة وبعدها، sallen kane a do sallen palle. Xa ke kundu a sahante. وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم، ke ɲani a ta saha na raga annabi ya neman do muronga kamma, أنه كان يقصر في السفر، a ɲi sallen dofondini a ye, farlancallu a ɲi dofondini a safari ŋa, Abu Bakar ɲi farlancallu dofondini a safari ya, وعمر، Umar ɲi farlancallu dofondini a safari ya, وعثمان، Usman ɲi farlancallu dofondini a safari ya, xa ken ŋa صدرا من خلافته. Ay, a gari Islamaxun khilafa ŋa sino fono. Yogoni ti sino segi, a khilafe ke. Kuma ni sallen dofonni a ko Allah faren do Abubakar do Umar ga ɲa deberini moxo be. Yogoni ti sino 10. Sino 10 noxo ŋa a khilafa ŋa ga taxu, a ɲi sallen dofondini ya, xo Allah faren sallallahu alaihi wasallam a ga ɲa deberini moxo be, xo Abubakar ga ɲa deberini moxo, xo Usman ga ɲa deberini moxo. Ken dangiyen palle. A sage safariyen do terenden cu, a na sallen timmandini ya, a na fila. Usman ibn Affan. Ke ɲa na hari hiju. A ke Mina, a ɲi timmandini. Faren sahaba Abdullah ibn Mas'ud, a ti timmandi da batten ŋa do fi bane. I ke na sahaba xore ɲa, Usman na sahaba xore ɲa, i na ti an do wari, i nta do. Ke bane an ti, kay to kunte ke crossing team. Non, an ga kebe kamma, an ga tu nanti farla fe, an ta fo fo bonondi nanti. An kapalle manga deberini xirse ɲani. Futu ndengeri bane a ga bara to an kenna. Kudo bana ke na bangandi, ken na farla ɲa. Soron na bana o ke tu xana a ken na farla ɲa. Allah ti o ga na safere, o ga na ɲi noxo su, o na tengi karamu, o ga na ɲi salli. O na maxa bogume, lenki kuna tengi do ke, xumbene kuna tengi do ke, xumbene falla kuna tengi do ke. Ken na soron na kille kitan xayya. Ha? Ini kille kitan xayya. عليكم حجة. Allah subhanahu wa ta'ala de ke ɲa ko Suratul Baqara. Xa tengi kara bane xa ga na ɲi salli. Xa maxa ci ke na tengi do ke, ke na tengi do ke. Soron na maxa dalile kita xa kammay. Ha? Ke ɲa ni Abdullah ibn Mas'ud a ci Mina i ɲi timmandi do Usman batten ŋa. A na ɲa Allah fare ma timmandi, Abubakar ma timmandi, Usman ma timmandi, i ma deberi da batten ŋa fo fo su. Ay, i da na maxa me so i ga ti nan do wari. Walla soro nga taxandini di batte, parce que soro ɲa ni ke teri kana. Abdullah ibn Mas'ud xaralle ma faren sahaba ni noxo, tabi'in ni noxo, ken tar ɲeme. Gella me ga Usman ma, ma adri. Abdullah ibn Mas'ud ni yani, Abdullah ibn Umar ni, Abdullah ibn Abbas ni, Muhammad ibn Maslama ni. Soron ga ɲi xaralle muntu silamini, an ga ɲi wolta, an ga tu ke kundu Abdullah ibn Mas'ud xaralle. Ke kundu Abdullah ibn Umar xaralle may. Ke kundu Muhammad ibn Maslama xaralle may. Ke kundu Abdullah ibn Abbas xaralle may. A ti kudo jama ga nta bo hini. Yogo ga telle di ke batten. Yogo na daga do Usman batten. A na ɲi fumbe farla fe, sunna moyinte fe. Silami na bo hida. Ke ɲa ni, ke na tuwaxu ɲidintaxu ɲa koy. Parce que sohira a gange be a na tuwaxu naxasintaxu ɲa koy. Tuwaxu naxasiyen ni manne famuye. A yani, katta nga sere katta ti minga ni nuxullo, nuxu nullo Hajarul Aswad. Anta tuwaba nanti sere ke kotunde a haramu te ɲa, nan nuxu nullo Hajarul Aswad fo sire ɲa. Farla fe. Idan an na giri an na seren kotu do Hajarul Aswad sumbunde batten ŋa. Ti manga na ken deberi. An ga tu an ga ken deberi tuwaxu loxoye ɲa. Ha? No, tuwaxu nga kebe xaramundina an ke. An na dunnondi an punu kampalle manda ŋa gana ti key key miga ni nuxu londi, an na baga dana ani nuxu londi. Yo manne. Manne. Ani nuxu nellay manne. Ha? Xanne ɲina o ga be kata do Hajarul Aswad sumbunde batten ŋa. A na ɲi katunde ke Islama hunde ke ɲa haramu ma. Nan nuxu nello Hajarul Aswad a ma ti key key an na deberi. Gella ŋa na kata kitana ŋa na nuxu lella ya sire. Gella ŋa ma kata kitana an na kore katte. An nan kitte ŋutu kundu. Katta jonkomme. Tuwanon ti har kitte ke na ran nuxu ne kentey. Na ɲa kundu nanti kundu kentey. An nan kitte ɲa wutu kundu ta xalas. An na dangi. Tatana an ga na ri kundu, gel keta an ga na ri, an ga na kata kita, nan nuxu nelle, nan nuxu nelle. An ga ma kita bada, an harbane toro. Xa, an no ɲoga me katta. Wudo non nuxu nelle. A na ɲi, o ga na ɲi tawaf ke deberni, walla o ga na ɲi Mina. A yani, ko cuku sedire. Mi korini ɲano yimun kamma, i ga komo anglais, i komo arabe. I go simandini, Allah faren ga ɲi funde komo sahaba ni nda i ga na ri ken cigare. Xada mulli mey, xada mulli mey, keno toroɲa. Mi korini, fo kilo yimen. السكينة، السكينة أيها الناس. Xada mulli me, xada mulli me soro. Na toxo ti islamin joginde ŋa junubu xore. Ke ɲani maxan kapalle man jogi do fo batte a ma xoto. Ke ɲani ga yillene haqqat su lemunu nga ti i danŋa, baba ti, ma ti, na maxa fulane yaxi. Bon, sasa, sharia nti manne. Sharia nti an na maxa yaxi. Na toxo ti, baba sogo ke na deberi wajibi ɲanan ka. Gella gana ɲi Allah nkutege. Yaxare ke ken xayo mu ba. Fo dagandinte ɲa, sogo ɲa, liŋu ɲa, gelli ke be fe ke, baba tinta ke, ke ke. Xa na ɲini ya wona meli may, nke, ngeti ke be ta. Baba ga na ti ngeti antu ɲana ko. Wona mera gay. Maremma o ke do sara o ke sunku. Aya gan koto sunkuncu. O ga do kutu do manne batte minal mubahat. Fo dagandi. Ke ɲa no haqqilen toxo al ashaddu fal ashadd. Aya no ga na ri sigire be su fini nga me kane moxo be. Woni botundini me. Ha? Sunnan tarini ma wajibi ngandangi, walla farla ngandangi. Sunna ne tarini ma sunna xote ngandangi. Woni butundi me kundu aten. Bismillah. Fini nga i gan xoto me moxo be. Gello gani fay kundu ma islam a kun pamo deberi ti moxo nga. Gello ko ma deberi kundu ma islam a kun pamo ma deberi ti. Ken ɲa ni Usman, a ga taxu mere a sino 10 fono, walla sino 8. Ken ŋa a ɲi sallu ncallini ko Alla faren do Abubakar do Umar ge ɲi sallini moxo be. A ɲi dofondini. A ma ɲi nafila. Xa sino 10 ma sino 8 timme n palle, a sage timmandindini. Saferiyen do a ga na ɲi kani musu. A sage nafila na saferiyen do saferiyen tana. والعمل على هذا، a ti golle ŋa ke kamma, عند أكثر أهل العلم، ke ɲa ni duwanon po gebe ma. A ya na ŋa na saferi na sallen dofondi, a do anta nafila na saferiyen callen kane, anta nafila na falle. من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، a ti tuwano gelli annabi sahabani, neman do muronga kama, وغيرهم، a do i tanani. وقد روي، a ti de laxami mi de filla, عن عائشة، o ma Aisha، أنها كانت تتم الصلاة في السفر، nan ta ɲi sallun timmandini safari. Ay farlan callu ŋa ɲi timmandini safari, ya ke xa ma sebeti. Aisha ken riwaya kundu a ma sebeti, a ma sa. Kebe saxanten geni a ɲi dofondindiniya, رضي الله عنها. والعمل على ما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، a ti gollen terene, fo ɲa maxa kebe i ga da filla, i ga da laxami bakka annabi ya, neman do muronga kamma do sahabani, وهو قول الشافعي، Imam Shafi'i digamen ni ken ɲa, وأحمد، Imam Ahmad digamen ni ken ɲa, وإسحاق، Imam Ishaq digamen ni ken ɲa. إلا أن الشافعي، ganta ti Shafi'i, يقول التقصير رخصة له. Nanti na sallen dofondi, nowonde ɲa ni silamin danŋa, في السفر، safariyen, wajibi fe. فإن أتم الصلاة أجزأه عنه، gelli a ga na, an ga na ɲi safari, an ga na sallen timmandi, a ya masala. Ayi, Imam Shafi'i doro liŋu ɲa. A na ga na liŋanda na timmandindi, a ga na liŋanda na dofondindi. Xayti yogoni ti dofondinden ni wajibi, mais a ken ti wajibi. A ga na liŋanda na timmandindi, a ga na liŋanda na dofondindi. Ey, na ke ɲa ni tum, a ga na liŋanda har safari a na timmandindi, a ga na liŋanda na dofondi. Xa an na dofondi, na ɲonkin tumandi, nan duŋe Alla nowonde ŋa, a ya n posu. Idan gella ga na ɲa a ga n posu, an tan pillo calle katta nga tuta, tuta pili naxato salle, bimada naxato ken to funu, fillo ke i baraji. Ha? Naxato ken ta funu fillo ke i baraji. Digamen du gara hebe woni bange. An ga na fillo salle, a baraje nan pumu, an ga na naxato salle. Yogoni kun hara inni ke ɲa yi. Xanta no kusu nanti an ga na naxato calli, a ya baraje nan pumu, an ga na fillo salle. No, o katte ti ni sumba. Ay, an ga na naxato salli nan dugan tankarege, an ga na fillo salli nan dugan tankarege. An ɲonkin ken tu. Idan, parce que salli fana do laxasaran cu gamanda ŋa, salli fana ŋarka. Walla laxasaran mu ma ŋarka. Ani arkanu naxati. I su gamanda ŋa ken gella ŋa na defo. Ha? Naxato xonu bakkan. A na ɲi an ga na segu ke salli, a do an ga da naxato ke salli, suwani baraji ba. Ha? Suwani baraji ba. Ke ɲa ni, Umar ibn al-Khattab a ke ɲi tini Allah subhanahu wa ta'ala ga da nowondinde be kini silami maxa wara. An ga na wara, ay ko an ga ti Allah da ŋa, an ga yampi maxa ke be mundu. Ha. A ti nan bara Allah subhanahu wa ta'ala nowondinde. Allah ga na nowe be ɲaŋanda ŋa maxa bare. حدثنا أحمد بن منيع، حدثنا هشيم، أخبرنا علي بن زيد بن جدعان القرشي، عن أبي النضر قال، i da hadis laga Abi Nadra ti, سئل عمران بن حصين، i da Imran ibn Husayn a tunni عن صلاة المسافر، baka safara nan callimu. فقال عمران ti: حججت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. A ti do faren hiji do me, neman do muronga kamma. I do faren hiji do me, hijun ke fini safari kuwa, na toxo ti girnan kenne be ga ye gella ga na ɲa ga toxo. فصلى ركعتين، Allah faren hiju ke terenden noxo ŋa ɲi farla ni callini arkan nu filli. وحججت مع أبي بكر فصلى ركعتين، a ti do Abu Bakr hiji do me arkan filli ya salli. ومع عمر فصلى ركعتين، a ti do Umar hiji do me a da arkan filli ya salli. ومع عثمان، a ti hiji ke fini Usman, 6 سنين من خلافته، a ken ti sino 6. Gelli Umaru ga taxu khilafa, أو 8، ma sino 8. Gelli Umar sinin, gelli Usman ga taxu khilafa. فصلى ركعتين، kun sino 6, ma kun sino 8, a ɲa arkan filli filli ya salli. Ken palle a ri, a sage arkan naxati salli. Ke hadise kundu, i ti hadise sahante ɲa ni, xa saha ti tanni ɲa, ko n ga ra ko xaran moxo be. I nda ti hadise be ga saha ti tanni ŋa, a ya ni hadise be a baane, o ga nta tuɲene. Xa gobo. Ha? A ri fulan, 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 a ri killu gebe gebe. Killu ko ni ko fume i ga me sembendi. Ken ɲa ni o na ti baane su da ŋa صحيح لغيره. A saha ti fun kapalla. A ga n gebe a do hadis hasan. I nta latu me siri dara. Na toxo ti su, i ga na ti الضبط, ken ɲa naxasi. A na fo kebe ga da hadisen komo da ŋa, na digamen tanga ti moxo. Na digamen tanga ti moxo. Digamen go kongi, wa ɲa ga kongi, har wa a ta yillan na ɲa fa. Ken ɲa ni dabt. Ken ga na manke hadisen ŋa, hadisen darjan ga ya xa na ngiri sahih. Ay fo ga na bege. Fo ga na bege, a ga na manke fe, a nta ga na manke, a ga na manke fe. Fo ga na bege, ken ga na manke hadise, hadisen bon. Fo ga na bege. I na ti hadis hasan. I na danga hadis hasan. Donc hadis hasan a do sahih, sahih li ghairihi, i ma lato me siri. I su ni dabt ke a ga na lankuwa. Xa hadis hasan xa li dhatihi, a dabt ɲa nti manta dinanta sahih li ghairihi. Xa i su ni takhfif a dabt wala khafif a dabt. I su sababu ni ke. Ken ɲa ni hadise ke a sahante ɲa ti tanni ŋa. Abu Dawud da hadise ke bagandi, Ahmad da bagandi. قال أبو عيسى، Abu Isa ti هذا حديث حسن صحيح. A ken ti ke hadise kundu, hadis sire ɲa ni a sahante ɲa. Hadise ke kiten ŋa, i ti hadis sahante ɲa ti hadise ke be girdan. حدثنا قتيبة، حدثنا سفيان بن عيينة، عن محمد بن المنكدر وإبراهيم بن ميسر. سمع، a ti ku yimmu filli, Muhammad bin Munkadir a do Ibrahim bin Maysar, i filli di mugu Anas bin Malik, Anas bin Malik faren sahaba xorondi remme ɲa ni. قال، nanti صلينا مع النبي صلى الله عليه وسلم الظهر. A ti do annabi neman do muronga kamma, i da salli fanan calli بالمدينة، Madina, أربعا، arkannu naxati. Ken palle i bogu Madina, hijun terende ɲa nan teŋi Zul Hulayfa. A ti وبذي الحليفة, i ga jofe Zul Hulayfa dingire, i ga yanqandi no ŋa, i da laxasaran calli no ŋa, a ti العصر ركعتين, i da laxasaran calli arkan fi. Na toxo ti ken bire i giri i na terende noxo. I da fa salli fanan calli Madina noxo, ken bire i ni yoku mutu. I da salli fanan calli arkan naxati. I di yoku mutu. I ga jofen Zul Hulayfa, i ga jofen Zul Hulayfa yanqandi no. Hara do Madina ga ma lato, ke lato yimme. I yanqandi no. I ga yanqandi no ŋa, laxasaran di ɲi no ŋa. I da laxasaran calli arkan fin. Na toxo ti ken bire in terenden noxo. Ken bire in terenden noxo ɲa, har ga na ɲi Zul Hulayfa, wacca i ga kontene Madina noxo ɲa. Wacca i na kontene xo debbe baane a na do Madina, xa Allah fare kiye haqati debbe baane fi a do Madina. Na. Ken ɲa ni Allah fare ga da salli moxo be xa, a siren ni o na salli ku. O na maxati Zul Hulayfa ro Madina noxon keta, no sasa debi baane ɲa ni, o nta safari ye, o ga ma dangi no ŋa falle, la wa kalla. O ga no yo kuntinga Madina noxon ta, o jofe ken dingira salle sugari ɲi no, o nta fondini ya. Na to ken ŋa xati, ay, o na terenden. xonte ɲa ni, Imam Bukhari da bagandi, Imam Muslim da bagandi, Abu Dawud da bagandi, Nasai da bagandi, Ahmad da bagandi, Darimi al hadise ke bagandi. قال أبو عيسى, Abu Isa ke al Imam Tirmidhi, هذا حديث صحيح, a ti ke hadise na sante ɲa ni. Tuwanon ti hadise ke kite hadise sante. حدثنا قتيبة، حدثنا هشيم عن منصور بن زاذان عن أبي سيرين، عن ابن سيرين، عن ابن عباس. Hadise daga Abdullah ibn Abbas ya, أن النبي صلى الله عليه وسلم, nan xibari nanti annabi ya neema do muron ŋa kamma, خرج من المدينة إلى مكة. A bogu Medina nan teŋi Makka. لا يخاف إلا الله رب العالمين. Ken bakke kundu kille ke terende a kanunten nta fofo ga nta ti Allah. A kanunten nta turŋeyi, a kanunten nta jerinteyi, nanti fo bure ɲaaniya, a kanunten nta xenna. Fumbe ga koy nanti safariyen callen defonde, a do kanunte fofo. A do kanunte ti kitime. Safariye ke baane, yimme baane na sababu wa na salle ŋa na defo. Ke ɲa na ti bogu Medina, Allah fare kanne suntey a ga feti nan kanu Allah falle subhanahu wa ta'ala. A kanunten nta tora su. Xa ken cu kamma فصلى ركعتين. Safariye ke a da arkannu filli filli a salli. Ke na digame ɲa xatana, a ray ɲa xatana sere be ga ti ay sallen defonden na do konuye ɲa. A na mulli na ke ɲa xata. Ke ɲa ni tum. Ay safariyen baane baane ti قطعة من العذاب. Kutiye ya ni gelli ya ga xata. Ke ɲa ni safariye ke ya ni. Safariye ke xa ga ɲa moxo su, hari nanti gandi ɲi sette ɲogomo ɲa yi. Lenki kundu, an na giri yere do Europe na xa leri ni tummi. Xasrun pan, lawakal, xasru ɲa. I ga ti terende ɲa. An bana terende ke an ɲa leru jatu. An bana ɲa kota jatu. An bana ɲaana xasu yaatu ɲa. Safariye, safariye ɲanta, an cunnanni, na salle na fo be gayya. Na salle da fo. Ya fin kutten toxo a keta, an ɲimme ga na ti no, bon ke avion terende ɲaani no, timmandi ɲa. Ken nan. Imam Shafi'i ke gar ko moxo be, aya ŋasa. Aya ŋasa. Xa ay Umar bin al-Khattab ke gar ko moxo be, anta ŋasa. Parce que Allah ta na fillo a salli, anti Allah ay kente fillo, no no ga to a salli. Xa kebe moy tengeni, aya ni a ga na linga ndanga na timmandi, a ga na linga ndanga na defo. Xa o na ti an nan defondi, an nan ɲonkin tumandi, ayan bosu, an nan timmandi. Ayan tumanta, an nan timmandi. Ke ke o to me to kutane ke, walla. On to me kutane ke. Idan, ke ɲan ke hadise kun hadise sahante ɲan, Imam Nasai da hadise ke bagan, Ahmad da bagan, hadise ke kite hadise sahante. قال أبو عيسى, Abu Isa ti Imam Tirmidhi, هذا حديث حسن صحيح, ken hadise sire ɲa, hadise sahante ɲa. باب ما جاء في كم تقصر الصلاة. Ti ke follaqe ga funde fatan pancini, o na manne me defondini, o na manne me bakka salle. O yi tu nanti farlancallu ku sikki yani xasar ndengi. A yani salli farancalle, laxasarancalle, soxofoncalle. Fo bakka ku way. Farlancallu ku filli fonta bakke. Futuro arkannu sikki yani fonta bakke i tu witri ɲa. Na toxo ti silami nga golle su deberi. I da xanu an na baju ganka kun korosi an gollun. Matu moy korosi walla onto korosi même bire keno. An ɲirgandu, an pini, an alhalani, an na Allah, an na Allah sim. Ay 12, an na bane joga kamma na ɲa 11. Ma har fin kongu be ni angi kongu mutlaq. Ay, Allah fin kongu be ni angi kongu, قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Yirgandi haqqe ga. Gellan gana yirgande deberi. An na ɲanga yirgande ke ɲana joninga. Na koyi nanti an na do Allah bane. Ke ɲana Allah farenga. A ni a yirgando, a gollu, fo fo su a gana ɲa deberini a ni witirin korosi. Ke ɲa ni farlan callu xa witiri ɲa ni futuro. Ke ɲa ni terende, a do terende tanan su an na sallin sikko. Na toxo ti ande. Taxa danga tuwanu mbara yimme na futuro calli tani fi. I baray. Hari ga na ti, an ga na, an baane ga na farlan callen calli, an ga na ri jama ŋa an na yille. A yan kosu. Tuwanu ko be i ti futuro be. Futuro ke, ke be ga n kosu an baane xalle ke. Na toxo ta an ga na sage i su, an na futuro witiri ga n ka xo an na gurta. Parce que a ɲa an do futuro ni filli a salle, har ga na ni futuro baane ke i ga kontene. Sunna ɲimme ya, xa i su toxo ni futuro ke. An ga na arkannu sikki, a do sikko, an ga ni kofume. A ɲa na tummo. Idan joni mbogu. Ke ɲa ni i nta mulla, an nan cage futuro calle ŋa tani filli. Ke ɲa ni futuro fonta bakke. Farla ni witri. Terenden do an ga na ɲi kani su an na salle sikko. Suxuban calle ken ne lesli ɲa. I ti Alla ga salle litini a da ri ti arkannu filli filli. Ken palle a ri a jidindi. A da salli fana a da fillo ke fe a ɲaana hato. Lansara a da fillo ke fe a ɲaana hato. Soxofa a da fillo ke fe a ɲaana hato. Futuro a da baane ke fe a ɲa si. Futuro ken toxo yere ke anta burxene. Xo ga na ri terenden ta, arkannu ku filli be i ga ri jidi salli fana ŋa, Alla i bakke. I ga ri jidi lansara, Alla i bakke. I ga ri jidi soxofu, Alla i bakke. An na lesli ke baane sa. Idan ken bire, sallen ŋa, o ga naxasinden deberini, ma o ga dofonden deberini, sallu be ni farla callu sikki ya na, ku be ni arkan jaten ga ni arkan naxati. Kutu ku anta la, anni wali. حدثنا أحمد بن منيع، حدثنا هشيم، أخبرنا يحيى بن أبي إسحاق الحضرمي، حدثنا أنس بن مالك، ti Anas ibn Malik de xiri foto da, قالت: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة. A to do Annabi bogu neman do muronga kamma gelli Medina إلى مكة, nan tengi Makka, فصلى ركعتين, a da arkannu filli salli. قال, a ti قلت لأنس, i ti Anas dan, كم أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Ay, Yahya bin Abi Ishaq al-Hadrami, a ti da Anas ibn Malik tirindi, i dan كم أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة؟ Alla faren ŋa ken dofonde xa, a da manne me wucce ɲa Makka ya ga dofondindi. Xaytu yerno ku sonxo xoore ŋa tuwano na. Yogoni maxa, an ga terende, an ga hawte, an ga jofe, an jofe rexe ŋa ta, an na timmande joppana gelli farla calli fana be ga daɲi. Yogo, ayi, gellanga mo kota ko, yille kota ko, ayi, bito naxati an da ŋa an na dofondinde deberi. Bito naxati ga na timme, an daga ma dago, keta an timmandindi. Yogoni ti ayi, bito naxati na sere ɲa da ŋa, sere be a ga ma hayi, ayi, an daga kotan tuyinte ɲagana an du ma hayi. Nanti ɲillene ke kota. Gella gana ɲangante yille kota tu. Anan maxa gana dugu tinga haju ŋa ta. Kenke wodo haju ke ɲeme naxa na safari. Yogoni ani maxa kunduwa. Ke ɲani fumbe xa fuqaha yi ni ngebe nga kam. Walla tuwanu ngebe nga kam. An gana daga safari. An ga nta yille kota tu, amma daga da. Anan maxa, an gana dugu tin haju, xumbene ntelle ya, xumbene falla ntelle ya, xumbene ntelle ya, xumbene na giri, xumbene falla ntelle ya, xumbene falla na giri. Ken ŋa, ken ŋucce su noxon ŋa, a ga na ɲa xasu jatu ɲimme an na safe. Ke ɲa na Alla faren ŋa, a da bito 16 ɲa Makka. A ga dofondinde debe. O na illa tunu xadi, nanti ay sere ŋa ɲani fabande be safara, an ga ma taxu. A ga na ɲi sere be an da korene Amérique ya, an da korene Amérique ya, walla France, walla Congo. Alli Sénégal, mu Kenya. An na safari. Ti pabande be ɲanta defondindi. No Allah faren di bito 11 a ɲa Makka fabande be. A ga defondindini sallallahu alaihi wasallam. Manne na toxo ti a ma ti Makka. A taxu tenne Medina. Medina ya na ka. Ke ɲani an xa kite noxo kundo. I ti ken bire debe xa manne ni koy nan tan taxunte ŋa no ŋa. Ani imma an daxante ŋa no an bire muma an da no ɲaraga daxare xe, walla xa yaxari ɲexunte ya maxa yi. Yaxari ɲexunte ga maxa yi debe sumu ke fata. Debi lemma ɲa. Idan kella gana ɲa koro bane ŋa Europe, koro bane ŋa yere. An doke nan kara, yere nan kara. An timmandini doke ya, an timmandini yere ya. Ken bire an gana girino kille ke, o danga jofen yere safara na ɲana ŋa, an defondindi. An gana awte an goro debe ke noxo ŋa an timmandindi. An gana ɲokunti ŋa xadi, an ga tengini doke. Gellanga bogu yere safara na ɲa. Non xa an gana ɲaxa cunta debe ke ta xalas. Debi lemma ɲa. Na, idan ken bire, ay safari ye de taxundi ko alhali ni a kamma, sere gana daga dingira. Ay yogoni ay maxa bito naxati ya maxa, i gara ke ɲaŋanda ŋa Allah ga defondindi. Bito naxati gana timme ta xalas. An timmandindi. An da nda kotantu, an ma nda kotantu. Tuwanon poge be yi ke kam. Xa, gella gana ɲaŋa na ri debe. Debe ke, an ŋa xile ŋa yille, a li haji yogo an wurun dabate, a ra yi ɲemen xumbene, a ra yi wasen ɲemen. Kota su an na ke ɲa. An da ŋa xumbene a ɲemene a ɲillene. Ken xumbene an na yille bante. I tini a harandan kele ke an ke safara na ɲa. An defondindi. Xa an gana go debe, nanti n gana ri debe ke na bito naxati ya ɲa, walla na bito 10 ya ɲa, an dan koto li, an ɲille kota, an biye confirmé. N gilli ke debe ke kota fulani ya, ken debe kundu, o do ke kota fulani na xam safara na fata. Na to tan kinun taxunte ɲani safari nta ɲimme, safari yen ma. Xason 15 ɲani a kota nga te. O do xaso ke 15 naxan saso, o ga xaso mbane ɲa walla fillo, ku bito be ni an gi suɲano o do 15 naxan safara na fata. Na toxo ti ke ŋa xati terende simme en taɲi. A bagay. Moxo bomunden taɲi me ma bagay. Ke ŋa xati an nan kota ɲa tuta. Ke ɲan ser su do kota ɲa geri. Gellanga ɲa ga cunta debe ŋa. Safariyen kiten kono bakkan kam. An timmandi. O gana ɲi safariyen xa hari. Sallin tambo be ga dan kita, an gan xawa sallini safariye. An gana ri haramma kombe. Ken calle an gana ɲa tugana, an na sallini safariye. O tetini bima dama an ma sallinan kombe noxo ɲa. Non, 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 an na timmandini ya. La wakala. Tambo ke ga dan kita kebe, an na ke ɲa tugana. Ayani an ga na salli, an ga kille ke, an ga na kita, an ga da salli, an ga kille ke. An ɲa sallini filwa. Lonjuni yogo berti an ma kata sallini, manga jofene kamma. Salli a xati kembira dangi. Sasa ɲa tambo. Idan a ga ɲa tambo, kun calla a xatini beni, i ga dangan kille ke, an gan xawi sallini, an ni sallini a kan. Naam. Ke ɲani, a ti da Anas ibn Malik, qultu, n ti Anas danŋa, kam aqama Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi Makka, Allah faren da bito manne me ɲa Makka, xa ken terende yi, neema do muron ga kamma, qala 10, 10, a ta da bito 10. Kun bito 10 su Allah faren ɲi xasar. Ke hadise kundu, hadise sahante ɲani, Imam Muslim da bagandi, Abu Dawud da bagandi, Nasai da bagandi, Ibn Majah da bagandi, Ahmad da bagandi, Darimi da bagandi, hadise ke kite hadise sahante ɲani. Qala Imam Tirmidhi ti, wa fil bab, ke babu kundani Ibn Abbas wa Jabir. Ina hadise laga Abdullah ibn Abbas, na hadise laga Jabir ibn Abdullah. Qala Abu Isa, Abu Isa ti, hadisu Anasin, Anas ibn Malik hadise ke hadisun hasanun sahihun, hadis sire ɲana sahante. وقد روي, a ti de laxami mi de filla, عن ابن عباس, na raga Abdullah ibn Abbas, عن النبي صلى الله عليه وسلم, Abdullah ibn Abbas da raga Annabi ya neema do muronga kama, أنه أقام في بعض أسفاره, Alla faren da i saferu ɲogoni, 19, bito 19, يصلي ركعتين, Alla faren ga arkan filli filli salli. Alla faren ni bito 19 ɲa Makka, a ga arkan filli filli salli. قال ابن عباس, Ibn Abbas ti, فنحن إذا أقمنا, a to ku ga na daxa, ما بيننا وبين 19 صلينا ركعتين. No toxo telle ma bito 19. Xo faren ŋa a ga dofondindi moxo be, o xa dofondindi kundu ɲa o sallini arkan. Yogoni xa sikke kamma. Alla fare bi madama a dofondinden ŋa ke, a da deberi bito 19 wa, an xa Alla nta dangini ke. An ga na ri dingira, dofondinden daga ndanga bito 10 do kam. Bito 19, afwan. Bito 19 ga na timme, ken ŋa pati, an giri, an ma giri wa, an timmandindi ya, yogoni xay ke kam. Ko Abdullah ibn Abbas, ay a ga ra fumbe ko ŋo danga yere. A ti, o ga na xanu, o ku ga na taxu dingira. ما بيننا وبين 19 صلينا ركعتين. Fumbe go do bito 19 naxa ŋa, o na arkan filli filli ya sa. A wuri a ri bito 19 ga na timme, o timmandini. Ke ɲa ni a ti, وإن زدنا على ذلك أتممنا الصلاة. Gello ga na jidindi bito 19 kamma, ay o na sallen ŋa o na timme. Na. Filere ke. Ko waca, Alla nti ga na ɲa. Matala kuren ci, xana bito filli ɲaana, an na, a ro woto na yile to, ko pisi. Ke mu ceke, dono. An mulla na duran kitanda, ke ni fende kiti umuma. A ya ni sere ga na rek terende. Ay, an ga na jofi an debe yogoni ti bito naxati an da ŋa an ga dofo. Yella wa, an ga bito filli a ɲaana, ke ŋa digamen tay. Yogoni ti ay gelli an do yille an niye gemeri debe. An do yille an niye ngeri debe ŋa ta gella ngeri debe ke xala saferi xon baka. Ha? Idan kembire kebe jitante ngeni aya an ga na daga no kusu bito naxati. O dan kilunga taxunu aya ndanga dofondi. Ha? Bito naxati ga na dangi biranbe an keta, ke ŋa xati an nan xaw timmandi. Xa ken kaman xana ɲaya, serebe a gi yille kotantu. Amari da an ta ɲille kotantu. Ke ŋa xati ay dofondinden ŋa, ay tellandan ŋa, ma ay kota be an ga na ɲille kotantu, ma kota be an ga na ɲille. Ha? Ke ŋa a ɲa bito 10 ya, a ɲa bito 11, a ɲa xaso, a ɲa xaso filli ya. Dofondinden ŋa. Kembire, haqatin kiɲe, o na sigere, inshallah. Ay ko iriye, o na babu ke timmandi, na to ka gille ɲa to.